Froilán, saludos, espero que estés bien. Ya estamos probando, ya la prueba está Trujillo para calentarlas bien. La transmisión tiene docenas de parámetros por cada cambio. Y ella cuando se daña, pues hace unas adaptaciones para protegerla. Típicamente el fallo es peor de lo que lo siente, así que ya borramos esas adaptaciones y ahora estamos haciendo las nuevas, ¿verdad? Una transmisión que ya no está fallando. Ella tiene docenas de parámetros por cada cambio, son varias páginas que yo voy monitoreando aquí. Te voy a compartir algunas para que veas más o menos cómo es el proceso.